Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej saum huab saum cua no dua ib zaug ntxiv. Zaj xwm txheej uas kuv yuav muab coj los tham rau hnub no kuj yog ib zaj uas nyuam qhuav tshwm sim tsis ntev no xwb thiab. Nyuam qhuav yog xyoo 2015 dhau los tom ntej no xwb, nyuam qhuav tau li ob peb lub xyoo no xwb thiab. Yog li no, txawm hais tias kuv yuav muab tham tau zoo li cas thiab nej coob leej ntau tus kuj tau hnov lawm los thov zam lub txim rau kuv, es pab nrog kuv mloog thaum pib mus kom txog thaum xaus thiab. Zaj dab neeg no los yog qhov xwm txheej no kuj yog ib qho txaus rhiab thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Nyob rau xyoo 2015 ntawd uas peb tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau Noom Hej, cia li muaj ib niam txiv liab uas tawm los nyob rau tom qab tsuas ntab uas yog tom Pas Ntxhw, puab rau lub zos Pas Ntxhw puab lub zos Pha Lav ntawd. Ces nws cia li muaj ib niam txiv liab los nyob rau tom lub qab tsuas ntab tod. Lub caij ntawd yog lub 10 hli ntuj, yog lub 10 hli nplog, uas cov neeg yeej tseem kawm ntawv zom zaws xwb. Yog li no cia li muaj ib niam txiv liab no los nyob tod, tawm los taug kev raws tej kev yam tsis ntshai neeg li ntag. Kuj yog ib qho txaus rhiab thiab txaus ntshai kawg nkaus. Ib txwm liab yeej yog cov ntshai ntshai neeg qus qus xwb, tiam sis mas xyov yog vim li cas cia li muaj ib niam txiv liab seeb seeb los taug kev, thab tej me nyuam yaus taug kev rau rau no. Qhov no mas yeej yuav tsum yog phim nyuj vais txia los ua lawm xwb. Nws los tau los nyob raws kev ntawd tau thiab mus nyob tim lub qab tsuas ntab ntawd tau li ntawm peb plaub hnub. Yog li no ib niam txiv liab no thiaj li tau hla ntawd mus nyob rau, mus tshwm rau tim lub zos Roob Tshuaj thiab mus nrog lawv tej qaib tej npua nyob tim lub zos Roob Tshuaj tau li ob hnub peb hnub. Muaj ib hnub nws thiaj li tau nkag mus rau hauv lawv lub tsev, nce mus rau saum lawv lub thaj neeb, thiaj li tau muab lawv lub qe saum lub thaj neeb nqa coj los ua poob tawg rau sab nraum zoov no, ua rau lawv cov neeg nyob hauv tsev mas qw zom zaws thiab ceeb zom zaws ntshai zom zaws qw ntsuj qees xwb, vim yog tsis tau pom dua ib tug liab uas yuav txawv npaum li no. Yog li no thiaj li tus ob tug liab no thiaj li raug cov me nyuam yaus hauv lub zos Roob Tshuaj ntawd muab ntaus, lawv muab ntaus muab tav tawm hauv lawv lub zos. Lawv thiaj li tau muab nplawm nplawm thiab muab ntaus ntaus, nws thiaj li tau khiav hauv lawv lub zos Roob Tshuaj ntawd hla los rau sab tim lub zos Tsuas Tho uas yog tim peb lub zos kiag ntag. Yog li no thiaj li tau los nyob tau lub qab Tsuas Tho. Ib niam txiv liab no kuj yog ib niam txiv liab uas loj kawg nkaus li, puas tas tsis nco qab hais rau tom hauv paus tom nej lawm na. Kuj yog ib niam txiv liab uas loj kawg nkaus li. Yog li no kuj txaus ntshai kawg nkaus li thiab, ces niam txiv liab no kuj tau los nyob rau tom lub qab Tsuas Tho. Lub caij ntawd kuj yog lub caij uas ntsuag xyoob ntxheb tuaj tuaj lawm. Yog li ntawd, cov neeg hauv peb lub zos Tsuas Tho hauv thiaj li mus dam ntsuag xyoob ntxheb rau tom lub qab Tsuas Tho, tom lub qab Tsuas Tho uas tom lub qaum zos Pham Phawv. Lub cov poj niam hauv peb lub zos hauv, ib tug ces yog niam tij Faiv Txiab, ho ib tug ces yog niam Nyiaj Zeb, thiab nrog rau Sua uas yog niam Thoj Pov lawv txawm tau mus lov ntsuag xyoob rau tom lub qab Tsuas Tho tom lub qaum zos Pham Phawv ntawd. Lawv tau mus lov lov ntsuag, ib leeg kuj tau ib me ntav kawm lawm thiab. Lawv thiaj li tau los lov ntsuag mus ntsib uas ib niam txiv liab no, thiaj li tau ua rau lawv ceeb lawv ntshai. Ib niam txiv liab no los kuj tau muab lawv raws uas yog lawv tus twg los tus dhia plhu tuag tag. Yog li no muab lawv raws saum cov hav xyoob uas cov hav xyoob ntawd mas kuj yog ib co hav xyoob uas ntxhab kawg nkaus li na, thiab muaj muaj pob zeb kawg li. Yog li no thiaj tau muab lawv raws saum cov hav xyoob saud los ua rau lawv dhia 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 plhu tuag tag los txog no, tus uas dhia ntog li cas los muaj, ua raug qhov twg los muaj los txog kev tsheb loj no, txoj kev tsheb uas mus tom Pham Phawv no, ua rau lawv tej raug lawv tej caj npab tej tes taw yog ntshav liab vog xwb, vim tias lawv ntshai dhau lawm, lawv dhia dhia phoom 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 puag saum hav xyoob saud los tawm los txog no tsis paub tias xyov ib leeg xyov ntog pes tsawg taag li. Los txog no mas tej me pob hauv caug, tej me lauj tsib, tej me caj npab to zuag qees xwb, vim yog lawv ntshai dhau lawm. Thaum khiav saud los mas yeej tsis hnov mob li ntag, tab sis mas thaum uas los poob rau kev no ces tus twg los tus ntsaj yuav lawm xwb, vim tias mob dhau lawm. Ces lawv thiaj li tau khiav los tsev tag, ua rau lawv tej ntsuag mas poob puag lug pem tej hav xyoo xwb, tej liag tej kawm tej poob tag huv li, lawv cia li los tsev qhuav, lawv tsis nco khaws lawv tej khoom ntawd hlo li. Lawv thiaj li tau los txog tom vaj tom tsev no, ces cov tom zos no, lawv cov txiv los kuj ntshai tias tsam lawv poob plig, kuj tau nrhiav txiv plig tuaj hu plig rau lawv txhua leej txhua tus tag lawm thiab, thiab kuj tau mus nrhiav tshuaj coj los qhwv lawv tej mob uas yog lawv phoom phoom tsoo tsoo dhia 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 tes taw to tag ntuag tag ntawd. Yog li no, kuj tau tsis ntev tom qab li ob peb hnub xwb, kuj muaj cov me nyuam yaus hauv zos uas yog peb lub zos Tsua Tho ntawd, cov me nyuam yaus ntawm zos Tsua Tho ntawd tau mus yug nyuj nyob rau sab tim Paj Yias. Yog li no, sab tim Paj Yias uas tim qaum ntug nkoj, yog li ntawd lawv thiaj li pom uas ib niam txiv liab no tau hla los mus rau sab ntug nkoj ntawd lawm. Ces thaum uas hla los mus rau sab ntug nkoj ntawd cov me nyuam yaus kuj pom thiab, tab sis mas kuj tsis paub hais tias txij li thaum uas ob tug liab uas hla los mus rau sab ntug nkoj ntawd lawm, es xyov yog nws mus rau sab ntuj twg tsis paub li lawm, ces thiaj li tsis pom ob niam txiv liab ntawd los txog niaj hnub no lawm, xyov nws mus rau qhov twg lawm. Es kuv zaj dab neeg uas kuv muab tham rau peb mloog ces tsuas yog los xaus li no xwb. Txawm hais tias kuv muab tham tau zoo li cas los thov zam lub txim rau kuv thiab es kuv los ho thov ib lo lus zam txim tag nrho ntawm nej cov neeg uas kuv tau hais npe no txhua leej txhua tus uas kuv tsis tau hais kom nej kam los yog kom nej yeem kuv mam li piav, tiam sis mas kuv cia li muab piav ua ntej lawm es thov nej zam txim rau kuv thiab. Kuv tsis tau xav tias kuv yuav muab piav kom zoo li cas, tab sis mas kuv yuav piav kom peb tau paub tau pom tias muaj qhov xwm txheej li ntawd rau peb cov neeg uas yog nyob ib cheeb tsam ze ntawd xwb es thov nej ib tsoom mloog sawv daws mloog kuv zaj dab neeg no tas, thov kom sawv daws noj qab nyob zoo los yav tom ntej. Sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj tshiab tom ntej no.